Hi friends, before starting our video, let me tell you one thing. Did you know that you can earn money from sport like football, basketball, and even Formula One? All this and much more. You can bet with your friend from where? From BC1X. BC1X has the widest line, the best odd, and fast payout. Also, do not forget that in addition to the classic sport discipline, our friend have the widest line for esport, data, CS, overweights, and much more are waiting for you. Follow the link in the attached comment and start winning with your bonus promo code from the most reliable BC1X today. Thank you, kardom. Oh, lapu lapa tahai longlo hente. Nangpina ne longlo mante. Oh, sarpi, dam lo ma atum ke? Chingki re nangnelo. Jong ko, chingkok pame non, nang pen lo. Ili ke nanglitum aphan si jong, fake kuti. Jun helang mana? Hor jun helang mana? Jun helang di. Pusi ne hor bong kitur kang, phita ke hai lo la yo. Eh, Johnny ke chijun jela. Lapu a ke nelitum area bo te, latum chinine bo. Ku arjan si hai. Ku arjan si hai. Ku arjan si hai. Chelang de na. Ku chelang de na.